Gudden Owend Schëffleng an häerzlech wëllkomm hei op eisem Fest. Mir hu lo deen e bëssen offiziellen Deel virun eis an dofir däerf ech eis lo hei häerzlech de Gemengerot an de Schäfferot begréissen, Nadine Kunmetz, Riso Agovic, Yves Marquis an dann däerf ech och elo d'Wuert weiderginn un den Här Buergermeeschter Carlo Feiereisen. Merci. Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, léif Frënn, ech kann Iech versécheren, dass et eis hei op der Bühn méi waarm ass wéi Äech, wou Der däerft do stoen an de kuerze Boxen. Duerfir si mer awer duerfir och grad esou frou, dass Der awer haut den Owend alleguerten hei um Cortège deelgeholl huet. Fir alleréischt wëll ech Iech alleguerten en häerzleche Merci soe fir Är Präsenz haut den Owend an Är Participatioun un eise Festlechkeeten um Virowend vun Nationalfeierdag. D'Schëfflenger Fest, e Fest, dat mëttlerweil zu enger flotter Traditioun ginn ass, fënnt dëst Joer op enger neier Plaz statt, well mir bekannterweis e Chantier op der Gemengeplaz hunn. Mee ech denken, dass mir eis hei zesumme mat de Veräiner dëst Joer hei wuel wäerte fillen a sécher eng flott Ambiance wäerte virfannen. Ech wëll jiddwerengem Merci soen, deen dozou bäigedroen huet, dass mir haut den Owend hei zesumme feiere kënnen. Den Nationalfeierdag ass a bleift fir eis e besonneschen Dag, en Dag, deen eis d'Geleegenheet gëtt, verschidde Wäerter nees an Erënnerung ze ruffen, eis ze besënnen an eis dodrun ze erënneren, datt et eis hei zu Lëtzebuerg net ëmmer esou gutt gaangen ass, wéi et haut de Fall ass. Haut liewe mär a Fridden an engem Land, wou mär am Alter an am Krankheetsfall gutt ofgeséchert sinn an eist soziaalt Netz suergt dofir, dass an der Nout kee vun der Allgemengheet am Stach gelooss gëtt. Dass dëst esou ass, hu mär an éischter Linn all eise Grousselteren an Elteren ze verdanken, déi an deene ville Periode vu Krich an Onrouen an eiser Geschicht bereet ware fir Fridden a Fräiheet ze kämpfen. Dës Fräiheet gëtt awer och ëmmer nees a Gefor bruet, an dat beonrouegt eis. Léif Frënn, mir brauchen e vereenegt, e soziaalt an e solidarescht Europa, wou de Mënsch an net d'Kapital am Mëttelpunkt steet, wou et politesch Reegele gi fir de Chômage an d'sozial Ausgrenzung ze bekämpfen, fir en nohaltege wirtschaftleche Wuesstem ze garantéieren a fir den Erausfuerderunge vun der Globaliséierung vun der Wirtschaft entgéintzetrieden. Europa garantéiert eis Fridden a Fräiheet. Eleng dat ass et schonn derwäert, un dëst Europa ze gleewen. Dëse Grondsaz sinn awer vu verschidde politescher Parteien an Europa a Fro gestallt. Mär mussen dat ganz eescht huelen an de Leit kloer maachen, Ouni Europa wäerte mär vis-à-vis vun aner Weltmuechten ënnergoen. Eis Ofhängegkeet vun anere Kontinenter ass erschreckend a mir mussen dës schnellméiglechst reduzéieren, well nëmmen esou kënne mir eegestänneg op d'Konflikter vun dëser Welt reagéieren. Eisem laangjärege Partner Amerika sinn d'Konsequenze vu sengen Handlungen Europa egal an aner Weltmuechte stellen eis Wäerter op de Préifstand. Nëmme wa mir vereent bleiwen, hu mir eppes dogéint ze setzen. Haut feiere mär awer den Dag vun eiser klenger Natioun, déi eegestänneg ass an trotzdeem en Deel vun Europa, an dodrobber si mär houfreg. Léif Frënn, esou en Dag wéi haut ass awer och eng gutt Geleegenheet fir no vir ze kucken an eis Gedanken ëm eis Zukunft ze maachen. Nohaltegkeet ass a bleift déi wichtegst Äntwert op déi zukünfteg Erausfuerderungen. Duerfir musse mär och an Zukunft de Schutz vun der Natur an den natierleche Ressourcen an de Mëttelpunkt vun eiser Aarbecht stellen. Well ouni eng propper Ëmwelt gëtt et och keng gutt Liewensqualitéit. Zënter Jore maache mär an deem Beräich hei zu Schëffleng eng virbildlech Aarbecht. Schëffleng huet sech an deene leschte Joeren zu enger moderner an attraktiver Gemeng entwéckelt. Dodrop duerfe mer houfreg sinn. Mee et gëtt nach vill ze maachen. Mir sinn duerfir am Gaang eis Gemeng souwuel infrastrukturell wéi och organisatoresch op dës Erausfuerderunge virzebereeden. Eng nei Primärschoul, verbonne mat engem internationale Lycée, mat neie Sportinfrastrukturen, de Projet Metze-Schmelz mat der Ubannung vum Tram an Richtung Stad, D'Neigestaltung vun der Place Grande-Duchesse Charlotte an eisem Zentrum, all dat sinn nëmmen e puer Beispiller, wéi dëse Gemengerot Schëffleng nei gestalte wëll. Eis Ambitioun ass e staarkt an e selbstbewosst Schëffleng, eng Gemeng, déi dëst Joer de um 6 Juli hir 150 Joer feiert a sech hannert kenger anerer Gemeng hei am Land ze verstoppe brauch, weider no vir ze bréngen. Ech wëll duerfir dem Comité. ënnert der Leedung vum Éierebuergermeeschter Paul Weimerskirch e grousse Merci aussprieche fir hiren Engagement an der Organisatioun vun de Festivitéite ronderëm dësen 150. Gebuertsdag. E Gebuertsdag, dee mat Äerch zesumme soll gefeiert ginn. Haut um Virowend vun Nationalfeierdag wëlle mir awer virun allem zesumme feieren. Ech wëll eiser Kulturkommissioun, eise Gemengenservicer Merci soe fir déi ganz Organisatioun. E Merci geet awer och un all eis Veräiner, déi sech bereet erkläert hunn, bei dësem Fest matzemaachen. E Merci geet awer och un all déi Fräiwëlleger, déi sech am Laf vum Joer am Veräinsliewen, bei Manifestatiounen oder am soziale Beräich asetzen. Mir soen och Merci eise Rettungsdingschter a Sécherheetsdingschter, déi sech all Dag fir d'Wuel an d'Sécherheet vun eise Biergerinnen a Bierger engagéieren. E Merci geet och un d'Membere vum Gemengerot an un all déi, déi sech an eise Kommissiounen am Dingscht vun der Allgemengheet engagéieren. Merci och un eis lokal Betriber a Geschäftsleit, déi zur Dynamik an zur Attraktivitéit vu Schëffleng bäidroen. E Merci geet un all Generatiounen, déi eis Gemeng mat gestalten an de Gemeinschaftsgeescht lieweg halen, un all Bierger a Biergerinnen, déi Schëffleng zu deem maachen, wat et ass. Eisem Grand-Duc Guillaume a senger Famill wënsche mär op dësem Dag alles Guddes an eng roueg a glécklech Hand an der Ausübung vu sengem Mandat. Iech all e schéinen Nationalfeierdag an e flott Schëfflenger Fest. Vive de Grand-Duc, vive Lëtzebuerg, vive Schëffleng! A lo ass de Moment komm, wou mer eis Heemecht héieren, an dat vun der Schëfflenger Musek. Villmools Merci un d'Musik vu Schëffleng. Villmools Merci fir déi wonnerschéin Hymn. Mir feieren hei um Virowend vun nationale Feierdag Zesummeliewen an Zesummenhalt. A genau dofir wëlle mer och deene Leit Merci soen, déi hei zanter ganz ville Joren dofir suergen, dass eist Zesummeliewen esou schéin ass. An dofir hu mer déi grouss Éier, zwee Ordre de Mériten ze verdeelen fir 25 Joer Zesummenhalt an Aarbecht hei fir d'Gemeng Schëffleng. An dofir däerf ech eng Kéier d'Madame Hua van Eeden hei op d'Bün bieden, wann ech gleeft. Groussen Applaus! Dann hu mer awer och nach eng zweet Persoun, déi kënnt och direkt allen zwee zesummen op d'Bün kommen, an dat ass den Här Gonçalves Rodrigues João. Applaus fir si zwee, wann ech gleeft. Mir dierfen haut hei den Här Gonçalves Rodrigues auszeechnen fir säi Service de Regie fir de Marquage, an dat fir 25 Joer. An dann dierfe mer och nach d'Madame Joa van Eeden auszeechnen fir hiren Service Nettoyage bei der Piscine municipale. Groussen Applaus fir si zwee, wann ech gleeft.